relationship, you have to create the situation that will make your marriage succeed. That is all. No woman is perfect. No man is perfect. The battle line has just been drawn. The Ebubedike one of Nollywood, Pete Edochie, don finally react. Guys, Judy Austin and Yul Edochie don enter one chance. According to Pete Edochie, guys, I go play the full video. Make una come hear wetin the Ebubedike one of Nollywood, Pete Edochie, talk. How e take publicly for the second time drag Judy Austin. Una know say the first interview, the broadcast wey Pete Edochie go last year with Talk with Judy, na e cause the whole wahala wey we dey settle since 2023 dey come, wey Pete Edochie refer to Judy Austin as ant-infested firewood. Hey, wey! This time around, Pete Edochie don come out o. Immediately, Mr. Obasi Emmanuel, the ex-husband to Juju Ekwesu, come out. Let us know how Judy Austin and Yul Edochie deprived him the access to his kids. How Yul korokoro afternoon thief him wife comot run. How Judy Austin run follow Yul Edochie. Imagine a woman left her own marriage to scatter another woman peaceful home. When Mr. Obasi Emmanuel come let us know some kind things wey we bin no know say e dey happen for Judy Austin life. How e take sponsor Judy Austin for school. How Judy Austin take meet Yul Edochie for the school. How Judy take run comot from house, pack her properties, follow Yul Edochie under his own umbrella. I mean, even on top money wey e put on top Judy Austin head, Judy dey knack Yul Edochie under his own nose. Guys, a lot of things wey Mr. Obasi spill out. Na im Pete Edochie don come out now o. Pete Edochie give Judy Austin woto woto, drag her like I pass my neighbor generator. Una know now, that man too big to dey go behind the corners. No, e dey hit the nail on the head. E say no woman can be better than your wife, Yul Edochie. No woman can be better than your wife in any relationship. You have to create a situation that will make that your marriage succeed. That's just all. No woman is perfect. No man is perfect. As Africans, as Igbo, we love our wives. We do everything to protect our wives. That is our culture. That's our tradition. Say, Yul Edochie, no woman can be better than your wife, May Edochie. It's unfortunate say a lion finally gave birth to a goat. It's so unfortunate say last last, na small shit na e dey spoil yansh, because imagine Yul wey be last born out of the six children wey Pete Edochie born. He wey be last born, na he come wan ruin him own papa reputation, name wey that man don build for years. Omo, no be small thing o. Una know yesterday na so Yul Edochie, even in all these things wey dey happen, wey Yul for just go behind the curtain, use curtain cover face small with shame, but Yul no do am o. People dey drag Yul say, ah, even pastor, you go dey knack another man wife, come even carry am comot for husband house, come still dey collect im own children. You no gree let am see im own children. Everybody dey drag Yul Edochie say, ha, wetin come happen? How Yul Edochie reduce himself to this level that he is now? Once upon a time, a great actor. Once upon a time, a respected man in the industry. E don turn caricature when children take dey play yeye. Yul no even carry body go hide with shame. E carry come out yesterday, dey write this one say our progress and happiness dey pain so many people. It's giving them sleepless night. That's why they keep coming up with all sorts of lies against us. Now they are now paying people to lie against us. Una never see anything. Una go talk tire. When you talk finish, you go hug transformer. Our matter go send all of una to hospital. Hey, wait. The spiritual forces standing with us are too powerful. Without being told, we know that one. If your skin no full, no try and pull body. You can't bring us down. If you try and you go down, and when you go down, and when that downfall come, just remember you brought it upon yourself. Where Yul tell us say the spiritual forces standing for them is too much, is too strong, too powerful. We don already know say this one no be ordinary hand. Like I said, in all these things wey dey happen, Yul suppose to stay off social media for a while because this one too much. Imagine the allegation, imagine the things wey Mr. Obasi talk, because this one na big abomination. Alu, alu na Yul commit and with Judy Austin. But no, based on say dem don sell their shame, dem don sell am for market, collect change, dem no come get shame again. That's why dem still dey come out, dey let us know say their progress and happiness dey pain people. For me o, if you ask me, I no see anything like progress in Yul and Judy. I no see any happiness. When you talk of the real definition of a woman who is happy and who is progressing, na May Edochie, because hey, everything that Judy prayed for, na May na e come dey receive am. All she wanted in Yul Edochie's life, na May Edochie na all that blessings come dey go to. I no see any progress and happiness when Yul and Judy dey refer to yesterday after the shame and disgrace they brought upon themselves. My people, na from there o, Pete Edochie come out today, say it's enough. It's enough. Wetin? Na me born this boy? He wey be the Ebubedike one. He wey be the lion of Africa. He wey be say he go talk, everybody go listen as the father figure, a father to all. Na he no come fit control him son. Na him Pete Edochie come out o, come react say, no woman can be better than your wife in any relationship. You have to create a situation that will make your marriage succeed. All these things happening to Yul Edochie, his son, according to report and rumor, they are not ordinary. Like Pete Edochie is tired. He has done his best as a father who tried to put his son to order, but unfortunately, e be like say the bottle wey dem lock Yul Edochie put, dem go throw away the cover, the padlock, dem go throw away the key, put for river o. E go take the grace of God for Yul Edochie to fit stand up as a man. Anyway, Pete Edochie give advice to young men out there to treat their wife rightly. Yes, we protect our wives. We do everything to keep them happy, to make them happy. We do everything to protect our wife. That is our culture. That is our tradition. You don't have to get involved with different women that will bring you down. See Yul Edochie. This man was excelling in all ramification. He was doing well until he came across Judy. Ever since Judy came into Yul Edochie's life, ah God, how I wish Yul go fit know. It has been from one pillar to post, nothing to show up for. Na the Yul still dey come out say people dey envy their happiness and progress. Na wow, things dey happen. Anyway, those who have ear should hear. Pete Edochie have spoken well. He come out publicly to always let una know say he no support Yul Edochie. He no support am as a man of title, a man of dignity, a traditional man with red cap. Say it's our culture, it's our tradition. We do everything to protect our wife. We love our wife so much to the extent we won't allow any stranger come in between us. Ah, Pete Edochie say no woman can be better than your wife, especially when you have a God-fearing, virtuous, beautiful, hardworking woman like May Edochie, who supported you in your craft, who was there when no one was, who was always supporting you financially, prayerfully, mentally, physically, and otherwise. Ah, May was the brain behind Yul Edochie. Na now we know. E pain the Edochie say, ah, na person like Judy, na e come do Yul Edochie like this. My people, no be small chonchi o. This matter don go beyond wetin we dey think say na ordinary matter. This one wey Pete Edochie carry chair now sit down on top, guys, make una know say Judy Austin, no need for competition. You no just need am at all. Your competition is in vain, because to the Edochies, May Edochie remain their one and only, their one and only authenticated wife wey dem know. You are nothing but just a stranger in the family. No woman can be better than their wife, May Edochie. Chai! The rejected daughter-in-law. Na wow. Guys, make una drop una comment for the comment section. The wise one has spoken. The man full of wisdom has spoken. Those who have ears, let them hear. Guys, this na Bazzy News. Hit on the follow button. Support me and subscribe to my YouTube channel.